Hello student, good morning. How are you? If you like my video to give thumbs up and you want to get my video notification of my coming videos. Student, how are you? How are you? All I am back with a new topic today, plant diversity. Here I continue lecture for plant diversity. I am host, I am you host and host botany concept classes. Welcome to my channel. I cover basic information of species. Species term was given by John Ray. Their famous book named Historia General Plantarum. This question is very important of unit. In Historia General Plantarum, only 18,000 plant and animals here described. Mayer is also known as Darwin of 20th century. This question are very important of you need. Mayer was gave biological concept of species. यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे जनरल करेक्टर ऑफ स्पीसीज. स्पीसीज के जो करेक्टर है कुछ इस प्रकार है. स्पीसीज में इंटरब्रीडिंग, बट इट्स करेक्टर नॉट यूज्ड इन टू टैक्सोनॉमी. टैक्सॉन यानी कि पर्टिकुलर एरिया. बेसिक क्वेश्चन, फैमिली इज प्लेस्ड बिटवीन. फैमिली को किसके बीच में रखा गया है? फैमिली को जनरली ऑर्डर एंड जीनस के बीच में रखा जाता है. व्हिच ऑफ द फॉलोइंग सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन इज बेस्ड ऑन ग्रॉस मार्फोलॉजी ऑफ प्लांट. वह कौन सा क्लासिफिकेशन है जो ग्रास मार्फोलॉजी पर आधारित है? तो उस क्लासिफिकेशन का नाम है नेचुरल क्लासिफिकेशन. Which of the following system of classification is based on two morphological character? This classification is called artificial classification. Who's the year when the ICVN is applied? वह कौन सा ईयर है जहाँ पर जिस वर्ष ICVN को स्थापित किया गया? इंटरनेशनल कम्युनिटी बॉटनिकल नॉमेनक्लेचर 1961. Here I am discussing few basic question. First of all, family is placed between. Family is placed between order and genus. फैमिली को किसके बीच में रखा जाता है? ऑर्डर और जीनस के बीच में. नेक्स्ट क्वेश्चन, which of the following system of classification is based on grass morphology of plant? ग्रास मार्फोलॉजी का मतलब क्या होता है? यानी कि टोटल मार्फोलॉजी. टोटल मार्फोलॉजी यानी कि प्लांट, उसके लीव्स, उसके रूट, उसके स्टम सभी को देखकर, अगर किसी चीज़ सभी को देखकर किया जाए तो उसे ग्रास मार्फोलॉजी कहते हैं. ग्रास मार्फोलॉजी बेस्ड जो क्लासिफिकेशन हुआ है नेचुरल क्लासिफिकेशन सिस्टम. उसके बाद में नेक्स्ट, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन इज बेस्ड ऑन टू मार्फोलॉजी ऑफ प्लांट्स. वह कौन सा क्लासिफिकेशन है जो दो मार्फोलॉजिकल करेक्टर पर आधारित है? तो उस क्लासिफिकेशन का नाम है आर्टिफिशियल क्लासिफिकेशन. हुज द ईयर व्हेन द ICVN इज एक्सेप्टेड. वह कौन सा ईयर है जिसमें ICVN को स्वीकृत किया गया? 1961. Which is the फर्स्ट स्टेप ऑफ टैक्सोनॉमी. टैक्सोनॉमी की
प्रथम स्टेप क्या है? आइडेंटिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म। मैनुअल्स आर यूजफुल इन प्रोवाइडिंग इंफॉर्मेशन फॉर economic important of plant species in a particular area. Next question, plant classification based on their economic important is called, वह प्लांट क्लासिफिकेशन जो इकोनॉमिक इम्पॉर्टेंट पर आधारित है उस क्लासिफिकेशन को क्या कहते हैं? पार्शियल क्लासिफिकेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन इज नोन एज स्पीसीज। बिगेस्ट यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन is known as kingdom and phylum. Kingdom term is basically used in plant and phylum term is basically used in animal case. New topic, history of taxonomy. Here I can discussing few popular scientists like as Aristotle, Theophaster, Carolus Linnaeus, George Bentham, A.W. Clear, Oswald Poe, R.H. Whittaker. Firstly, we discuss Aristotle. We know Aristotle is the father of zoology and biology. Biology term is basically made up by two words, bio means living and logos means study. Zoology basically made up by two words, zoo means animals, logos means study. ही क्लासिफाइड द प्लांट। अरिस्टोटल ने प्लांट को क्लासिफाइड किया मार्फोलॉजिकल कैरेक्टर पर, जैसे ट्री, लाइक एज ट्री, हर्ब, सर्ब। नेक्स्ट, थियोफेस्टस, इट इज़ अ ग्रीक पॉलिटिकल फिलोसफर। नेक्स्ट पॉइंट, इट इज़ ए फादर ऑफ बॉटनी। देयर बुक्स नेम हिस्टोरिया प्लांटेरम। He proposed artificial classification system. He classified plant kingdom into 4 groups, like as tree, shrub, undershrub, herb. Tree are the smallest, tree are the largest plant of world. Their outer surface is very hard. Shrub, smallest plant, is known as shrub. These outer surfaces are very soft. They are edible of human beings. Herb, very teeny plant. Their outer surface is very soft. They use in our daily life as like food. Theophaster proposed term annual, biennial and perennial. The term annual means these plants live in 1 year is called annual. This plant life cycle is completed into 2 years is called biennial, and this plant life cycle is completed 1 or more seasons is called perennial. Theophaster's time 371 to 287 BC. Next, Carolus Linnaeus, Carl von Linnaeus, its full name. It is a Swedish scientist. He is known as father of taxonomy. It is also known as father of animal and plant taxonomy. He gave 2 kingdom system, Plantae and Animalia. Next, here I can discussing scientist Bentham and Hooker. Full name Bentham, George Bentham, and Hooker, Josh Dalton Hooker. He is related to Royal Botanical Garden, New Zealand. His book name Genera Plantarum, which is written in 1862 to 1883. Bentham and Hooker divide spermatophyta into 22 families. He further divided into 3 classes,
dicotyn, dicotyledon, gymnosperm and monocotyledon. Dicotyledon further divided into 165 families. Gymnosperm is further divided into 3 families and monocotyledon divided into further 34 families. ये W.E. Clear first time gave first phylogenetic classification of plant kingdom. Plant kingdom, he divide plant kingdom into sub kingdoms Cryptogamia and Phanerogamy. The word cryptogamy means here sex organs are not visible. They belonging Thylophyta, Bryophyta, Tetraphyta. Phanerogamy, it is divided into 2 divisions, gymnospermy या gymnosperm या angiosperm. Here we know few point. Bryophyte. Bryophyte is a very smallest plant which coming videos I am discussing Thylophyta, Bryophyta, Tetraphyta, Gymnosperm and Angiosperm in brief. New scientist R.H. Patekar, 1969. R.H. Patekar was proposed 5 classification kingdom. It include Monera, Protista, fungi. Fungi is also known as Mycota, Plantae and Animalia. They use some criteria their classification like as cellular structure, thallus organization, mode of nutrition, reproduction, lifestyle, phylogenetic relationship. Phylogenetic term was given by Lamarck. Monera, all prokaryotes like as Eubacteria, Rickettsia, Actinomyces, BGA, full name blue-green, alga, Archaebacteria and Mycoplasma. Protista, all unicellular eukaryote. Example, dinoflagellate, diatom, euglenoids, slime molds. Slime mold is also known as flesh fungi and protozoans. Mycota. Mycota belonging to fungi. Plantae. All the multicellular plant, algae, Bryophyta, Tetraphyta, Gymnosperm, Angiosperm, Animalia. All the multicellular animals like as human. Here I can discussing few basic questions. Question first, who's the organism which are not mentioned in 5 kingdom classification? Virus, virids and lichen. Here I am discussing characteristics of 5 classification kingdom. Monera, Protista, fungi, Plantae, Animalia. Cell type. मोनेरा में प्रोकैरियोट, प्रोटिस्टा में यूकैरियोट, फंजाई में भी यूकैरियोट, प्लांटी यूकैरियोट एंड एनिमेलिया यूकैरियोट या यूकैरियोट। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की बात की जाए तो मोनेरा में एब्सेंट, प्रोटिस्टा में प्रेजेंट, फंजाई में भी प्रेजेंट, प्लांटी एंड एनिमेलिया आल्सो प्रेजेंट। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन देखा जाए तो जो मोनेरा है उनमें सेलुलर होता है, सेलुलर की कोशिकीय जो सेल से मिलकर बने होते हैं। प्रोटिस्टा भी सेलुलर होते हैं। फंजाई मल्टी सेलुलर, 2 or more सेल्स देयर बॉडी मेड। प्लांटी के केस में देखा जाए तो इनका जो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होता है टिश्यू और ऑर्गन लेवल होता है। एनिमेलिया ये भी टिश्यू ऑर्गन या ऑर्गन सिस्टम लेवल होता है। मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की बात की जाए तो जो मोनेरा होते हैं उसमें कॉन्जुगेशन, प्रोटिस्टा में सिनगैमी एंड कॉन्जुगेशन, फंजाई में फर्टिलाइजेशन, प्लांटी एंड एनिमेलिया आल्सो फर्टिलाइजेशन। हियर I should discuss few logical या terminological term जो pseudogamy, when male gametes
is motile. So water is must for fertilization. Is plant known as zygogamous plant. Zygogamous plant like as Thylophyta, Bryophyta, Tetraphyta. Spinogamous. Male gametes is non-motile. So water is not necessary for fertilization like as gymnosperm and angiosperm.